Olha, ele voltou! Ele voltou! Tá piscando pra câmera ele.